Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sabdhina amolja'aghi majelis keluarga Pondok Pesantren Nurul Zalam kong-langkong ajunan sè molja pangasuh Pondok Pesantren Nurul Zalam, Hadratal Mukarram Kiai Haji Ilyas Asy'ari. Ketua Yayasan Hadratal Mukarram Kiai Haji Alawi Asim, wa man ma'ahuma minal ulama, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Yang terhormat segenap pengurus dari Majelis Sholawat, Majelis Zikir dan Sholawat Syauqul Muhibbin yang diprakarsai oleh segenap alumni dan simpatisan tor santrè aktif. Sè alhamdulillah, majelis sholawat bân dzikir ka'dinto ampon milad kelima. Malar moghâ bhâkal tombu milad-milad berikutnya. Sè bâdhân kaulâ hormati para pejabat pemerintah kong-langkong Bapak Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparatur èpon, yang terhormat segenap santri putra dan santri putri, segenap alumni, simpatisan, wali santri, undangan, bân sadhâjâ muhibbin dari Syauqul Muhibbin sè bâdhân kaulâ hormati. Alhamdulillah, malem arè mangkèn, malem Senin, bulan Safar, hampir memasuki bulan Rabiul Awal. Kaulâ ajunan èpakompol polè è majlis ka'dinto sebagaimana tahun yang dulu bâdâ milad dari Syauqul Muhibbin. Alhamdulillah, samangkèn ampon memasuki milad yang kelima. Ka'dinto sebagaimana disampaikan oleh Kiai Haji Alawi Asim bahwa ka'dinto merupakan pengembangan minat dan bakat di Pondok Pesantren Nurul Zalam. Ka'dinto akan saya pertajam, ajunan malè paham. Para rabu, mengapa pondok pesantren ka'dinto menggarap bâdâ sèttong program nyamana minat dan bakat sè ghellâ' ampon èsebbhut. Bâdâ silat. Nèkè. Sè jelas bâdâ khitabah bân cem-macemma. Bâdâ pramuka. Bâdâ pelatihan leadership. Nèka mangkèn bânnè. Nèka bâdâ sholawat banjari. Bâdâ sè jelas, bâdâ istilah kekinian public speaking. Abhânta neng è adâ'na orèng sè ta' ngètèka. Betul? Ka'dinto para rabu bukan program baru. Kaulâ ajunan ngaghâli bahwa ulama ka'dinto al-ulama'u warasatul anbiya. Ulama ka'dinto pewaris para nabi. Sè ka'dimma pewaris ka'dinto harus melanjutkan yang mewarisi. Jadi, yang diwarisi ka'dinto mengemban tugas mulia, apa yang sudah digarap, digagas, dirintis, diperjuangkan oleh yang mewarisi, ka'dinto, sè èwarisin ka'dinto kodhu melanjutkan. Kita buka sejarah. Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto, Pak, Bu, salah satu, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, salah satu nabi yang diutus oleh Allah dari sekian nabi-nabi sebelumnya. "Qad khalat min qablihir rusul." Di sebelum-sebelum bâdâ nabi-nabi, bâdâ rasul-rasul. Kan bâdâ saghâmè sè bâdâ wajib èkataowè kaulâ bân sampèyan. Èngghi? Sebelumnya ada. Nabina kaulâ bân ajunan ka'dinto khatamun nabiyyin. Pon, totop. Karena ca'èpon Nabi, engko' rèya padâ bân bângonan ghun karè sabâta. Nèka nèng hadis sahih. Karè sabâta. Bilâ sèttong bâta jârèya la èsabâ' nèng è bângonan jârèya, pas ta' bhuto bâta polè. La, engko' bâta jârèya. Dhâddhi, bâto-bâta jârèya sè karè sèttong, engko' jârèya. Dhâddhi, la ta' bhuto bâta polè. Dhâddhi, mèyan jhâ' wat-maghâwât bâdâ bi-nabi anyar mangkèn. Adâ', pon. Bângonan lengkap, pon. La marè ècor, ta' bhuto bâta polè. Adâ', adâ', adâ'. Dhâddhi, jhâ' wat-maghâwât. Mon kèng adaftar, dhâddhi rèng wali bhâi, mon bisa. Dhâddhi rèng wali bhâi. Ya, mon ta' bisa, gitu, rèng wali murid bân wali santrè bhâi. Èngghi, kan? Èngghi. Karena orèng-orèng kadhâng-kadhâng itu kebablasan para rabu. Bâdâ sè ngako nabi, enga' ghâruwa nèng saèra, Al-Masih Al-Mau'ud, bâdâ sè nèng ghâruwa. Ma' nyarè lako. Palèng lengkap nèng Indonesia. Bâdâ katoronan Malaikat Jibril. Bâdâ bâbinè' ghâruwa. Anu, amit dhimèn, terro matorona Malaikat Jibril nèng è Monas. Jhâ' ma' ter-lèter ghâllu. Nah, Nabi ka'dinto para rabu untuk menundukkan kaumnya ka'dinto, disesuaikan dengan kaumnya. Pas èparèngaghi, èparèngè mukjizat sesuai bân kaumma. Tarè. Èbitonga bân kaulâ. Bâdâ nabi nèka amoso bân rèng soghi, soghi talèbât. Èpasoghi talèbât. Nabi Sulaiman. Ka'dinto. Sèra sè ta' tao ka kasoghina Balqis otabâ Bilqis gitu. Pasèra sè ta' tao? Raddhin sala, rato, soghi talèbât. Iyâ, dâteng Nabi Sulaiman. Sè andi' kakobâsaan, ca'èpon Nabi Sulaiman, jhât la mènta, jhât. "Wahab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Rabbighfirli wahab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab." Sapora'aghi abdhina, bân parèngè abdhina sèttong karaja'an, sèttong kakobâsaan yang tidak pantas dimiliki oleh orang setelah saya, setelah saya. Kamu amoso, èyatorè emmas, èyatorè emmas sareng Balqis. Ta' langkong para rabu. Ghâr-paghârâ ghuru ghâdhuwânna Nabi Sulaiman, top-totobhâ paghârâ ghuru, lang-salang nèka, èpalang sènè, èpalang dâri emmas. Jhârân ghuru èkalongè emmas. Adi-budina Balqis kènto todus sè maghiyâ. Anapa? Jhâ' long-kalongnga jhârânna. Tunduk, Bang. Bâdâ nabi ka'dinto para rabu amoso bân tokang sulap. Èkoca' saharoh, tokang sèhèr. Èkoca' sulap ka'dinto polana secara hakikat dia tidak berubah, cuma mata yang dirubah. Talè pagghun talè. Kèng mata paddhângnga olar. Dâtengngè masih asli. Tokèt dhâddhi olar, Pak. Nabi Musa. Adâ' apa èkakan terros kalè talèn? Mangkè tokang sèhèr para èkakan. Èpalobâr ka pojhur jhâ' tabur. Di-budina iman kabbhi, Pak. Tunduk. Nabi kaulâ bân ajunan maha moso. Mosona pasèra? Kaum-kaum yang orèng intelektual, ahli sastra, dâteng Al-Qur'an, Pak. Adâ' padâ bân angghu' ta' èpècè'. Tantang bân Allah, ghâbây sasorat, yâ, papadâ bân Qur'an jârèya. Mon ta' mampu, "Wad'u syuhada'akum min dunillah." La nyarè, ca-kancana bân kabbhi, papolong, papadâ bân sorat rèya. Ta' mampu. Akèkep. Lah, santrè ka'dinto para rabu mènabi tidak dikembangkan minat, èngghi? Ka'dinto para rabu, sè ghi' buru ka'dinto. Bâdâ program akadhi sè dhâbuna kèyaè, silat, pola ghu'-lagghu'. Om-kaomma maha moso bân rèng kang-tokang karate, tokang silat ghâruwa. Mon bâ engko' bâjârâbât, ompama ma' èghellè pakacèr, pakènèng bhântèngngaghi ghâggâr. Kan bâ ngoca', "La, la, la, mon alumni Nurut Tolam ta' nèng ghâbây maènan." Betul. Èngghi kan? Apa? Ro'om ghu'-lagghu' nèng. Ro'om. Bâh, iyâ mon bâ lem-lembè' èghâbây maènan. Sènga' lambâ' mon èkèyaè pendekar sè. Bâgi Kholil As'ad sè samangkèn ghi' bâdâ ghâruwa. Ghâruwa para rabu pencak silat nyaman. Luar biasa. Ghuru kaulâ Kè Zaini Mun'im Nurul Jadid Pèton Probolinggo, è pondhuk èbukka'è Cimandhe', Pamor. Èngghi. Tapak Suci, Setia Hati, SH. Apa? Ma' lao-lao. Ghulâ alumni. Asilat, ta? Buru ghulâ. Èngghi. Malem Salasa lambâ' è Nurul Jadid kènto. Apidato, makè la salbut, apidato. Sè penting mental pakowat. Sè jhân ghi' buru public speaking. Oh, la bângal ghâllu. Oh, la bângal. Yodhi sakellas ghâllu. Marè sanèka pas marè sanèka sadaerah. Marè sadaerah, sawilayah. Marè sawilayah, sapesantren. Marè sanèka, pas èotos kalowar. Marè sanèka, dhâddhi tokang pidato. Iyâ, iyâ. Ka'dinto. Ini bukan program baru, sejak Nabi nèka. Kèng ghun ta' ènyamaè mukjizat polana bânnè nabi, ta' ènyamaè karomah polana bânnè wali. Ènyamana napa ka'dinto? Persiapan untuk dakwah dengan bermacam-macam kelebihan sè èparèngaghi sareng Allah, kemudian dipertajam setelah sampai di masyarakat. Apa tujuannya? "Waliyundziru qaumahum idza raja'u ilaihim." Dhâddhi indar ka'dinto memberi peringatan kepada kaum, macem-macem carana. Bâdâ sè lèbât bâgiyân jing-bâjingnga èpakala bân èkèyaè sè bâgiyân ko-angko. Ngaghâ' meddhângnga cekka', wah. Tako', wah. Apa Ki Bakir Banyuanyar? Ki Bakir Banyuanyar. Carètana majâdhi' dân kaulâ. Ki Majid kènto marèksanè bâdâ bâjing ajabis cèpon. Mojing neng, kemma tako'. Bân jârèya ka Allah bân ka Ra Bokir. Oh, tako'an ka Ra Bokir, Kè. Anèka, imanna rèng bâjingan. Tako'an ka Ra Bokir, Kè. Ma' bisa. Ghulâ mon ta' abhâjâng, ta' ètokol bi' Allah. Mon bân Ra Bokir, èpopo ghulâ, Kè. Ah, yâ. Èngghi. Apa? Kodhu bâdâ sanèka. Bâdâ sanèka. Apa? Dân kaulâ ghi' kajâpo' panèka. Ghuru dân kaulâ bâdâ jhât bâgiyân bab panèka. Bâdâ, arsmana almarhum Ki Haji Abdul Haq Zaini. Bab nèka la, kan. Bab toron ka bab nèka. Wah, tako' kabbhi, la. Dhâddhi kodhu ka'nèka. Sè ghi' la nè bab sholawat. Ngajhâghâ orèng ma' lè-lebur maos sholawat. Karena dhâbuna Gus Baha Nur Salim, Ki Haji Bahauddin Nur Salim ka'dissa' adhâbu, dakwah itu sekarang harus dikemas semenarik mungkin. Saya ulang, dakwah itu harus dikemas semenarik mungkin. Karena sekarang itu saingannya adalah hiburan-hiburan. Yang hiburannya itu notabene abâ' ta' osa nangghâ' bâdâ nèng è kapèng. Ampon bâdâ è essa', ampon bâdâ è HP, itu hiburan. Dhâddhi mon kita ketika berdakwah, ka'dinto tidak dikemas semenarik mungkin, maka Islam akan ditinggalkan. Ca'èpon Gus Baha, lebih baik cari hiburan di pengajian. Tèmbhâng nyarè hiburan nèng orkes, kan begitu. Yâ, mon nèka kaulâ bân sampèyan ka'dinto, biarkan bâlâ, dibiarkan. Jhâ' rèng èbârâ orèng laèn. Bâdâ orèng pajhât ka pangajiân nèka lebur nga' nèkana. Bâdâ jhât lebur pangajiân sè bâgiyân serius-serius akadha toriko ka'dissa'. Sudah, ada yang menggarap di bab toriko. Kan begitu. Iyâ, jhâ' rèng Nabi Yusuf lambâ' èdhâbuin. Maaf, pottrana Nabi Yakub èdhâbuin sareng Nabi Yakub. "Sènga', yâ, Cong. "La tadkhulu min babin wahidin wadkhulu min abwabin mutafarriqah." Sènga' jhâ' maso' neng sèttong labâng, yâ, Na', yâ. Maso' neng labâng-labâng sè laèn, sè pentèng tojjhuwânna sèttong. Apa? Nyarè Yusuf. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan nèka mangkèn para rabu, maaf, maaf. Bâdâ sè lèbât ceramah nga' kaulâ. Èngghi berarti kaulâ garapannya neng ceramah. Bâdâ sè lèbât sholawat ènga' nèka. Bâdâ kaom sè lèbât, sè lebur ka sholawat. Dhâggi' garapannya neng bab nèka. Bâdâ sè lèbât para rabu morok asli. Ghi ghânèka, ampon. Jhâ' cem-macem èbâr orèng. Jhâ' rèng-orèng ka'dinto ma' dhâddhi secara umum. Ana' ko bâdâ tello' ana' èbâr ta' padâ. Tello' rèko. Apa polè ommat? Mon ta' èghâbânnyaèn panèka. Lerres èngghi? Yâ parkara orèng bâdâ ngritik, yâ jhâ' la ta' padâ èbâr, yâ la biyasa. Yâ jhâ' la ta' padâ èbâr, yâ biyasa. Jhâ' kaulâ bân binè bhâi ghâridhu malolo ghârâ-ghârâ èbâr. Sè binè kaulâ rèng Blumbungan lebur ka ghing-dhâghing, karna pajhât molaè ghi' kènè' Madhurâna lebur ka dhâghing. Sè kaulâ orèng Jember, orèng Jember sala nong-na'nong to-kalèthak. Kaulâ panèka lebur sayur. Sayur, tempe, tahu, sambel can rèng Jember, can rèng kanto cèngè. Nèka bhâi la ta' padâ. Tao sabâb dakwah. Bab sambel, bab cèngè, bab sayur bân dhâghing, la ghâridhu. Apa polè bab dakwah? Jhâ' sakènga karowana. Jhâ' sakènga torè along-polong padâ berdakwah, jhâ' du-ghâridhu, jhâ' ajhuwâlân. Maaf, saporan, saporan, saporan. Jhâ' ca'-ngoca'èn din orèng, ajhuwâl din dhibi' bhâi. Pamaju dâ' ka ajunanèpon Allah, ajhâk kabbhi dâ' ka ajunanèpon Allah. Ta' rèng cè' nyamana kabâdâ'ân. Sampèyan berdakwah bab ghânèka, torè. Kaulâ berdakwah bab nèka, kaulâ berdakwah bab nèka. Yâ, torè. Mangkana neng organisasi, termasuk neng Nahdlatul Ulama, cem-macem ghuru bagian, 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 bagian. Kan begitu. Nèka para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Jhâ' sakèng anu, ghuru. Kèng mangkèn jhâ' rèng pas ta' lebur. Bânnè ajhuwâl din dhibi', la nyala'aghi din orèng, mor. Lah nèka sè mabudhuwân kabâdâ'ân. Sè dhu-budhu è bâbâ pas posang, arè kemma sè bhendher. Lerres napa bhunten? Anèka ka'emma pas sè bhendher. Kanèserrèn ommat torè bersatu. Parkara kèng ta' cocok èbâr neng-enneng, ta' osa nyala'aghi. Itu salah, itu salah. Sè tao sala bân ta' sala namong sèttong. Pasèra? Allah. Sè andi' sowarghâ panèka Allah. Sè nantowaghi orèng nè maso' sowarghâ ka naraka namong Allah. Torè, ajhâk kabbhi, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan." Tello' ka'dinto para rabu carana ngajhâk dâ' ka ajunanèpon Allah. Bâdâ jhât sè lèbât kerras, yâ torèn. Yâ torèn. Dâ' masalah. Bâdâ sè lèbât lembu', yâ torèn. Dâ' masalah. Poko'en ommat dâ' remma ajhâk kabbhi dâ' ka ajunanèpon Allah. Dâ' remma sè padâ dâpa' dâ' ajunanèpon Allah. Trè-santrè ka'dinto. Nèka nè, sè seragam potè-potè, wah, ghâruwa. Sè ngandhâng santrè lakè' ghâruwa la rèng-mèrèng la ta' temmo karona. Sè jâpon Kèyaè Alawi ghi' buru. Paggun bilâ lem-malem, paggun ko'-roko'an salang patoros. Binè'an atahajjud, ghânèka atahanyut. Rowa santrè lakè' la ngandhâng rèng-mèrèng. Rowa, Mas. Rowa, rowa. Songko'na dhâ-padâ. Ghâruwa jilbab dhâ-padâ. Sandhâ pa' kalowar, ghâruwa dakwahnya beda-beda. Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Sumenep, ghâruwa sekelas bi' ghulâ. Palèng pènter, alèm, jât. Bintang pelajar malolo ta' bu-ambu ghulâ tèlè pacermet. Dhinèng ghulâ budhu. Ghulâ ranking 28 dâri siswa 30. Èngghi. Dhâddhi ranking 28 Muslèmè, ranking 28 dâri siswa 30. Berarti ghulâ ranking 2 dâri budi. Lah iyâ bhâi la. Ranking 3 iki. Ranking 3 dâri budi. Asli nè, tèmbhâng ta' ngennèng sakalè. Sè ranking 30 nèka ghulâ andi' kanca. Dâri kamma? Dâri Ra'as, nyaman Muniri. Padâ ta' ghennan bân ghulâ nèng. Èngghi. Tèngghâl mereka maso' YouTube, mon amata kerjat. Dâ' maè kabâlâ bi' Muslim. Dina malè, malè, bâdâ ghel-pegghel ka ghulâ, ka. Jhâ' nèka sakamar bân ghulâ, jhâ' padâ loger bân ghulâ. Padâ ta' ghennan, ana. Ghulâ èpapidato bhâsa Arab lambâ', ngarang dhibi' ghulâ. Bân saromban ghulâ. Al-Basratu, dâ' iyâ ro. Dhinèng Jhârâbâ', dâ' iyâ ro. Tanqasimu ila isnain. Ya. Terbagi menjadi dua bagian. Èngghi, jerawat batu bân jerawat air rowa. Èngghi, bhâsa Arab salbut rowa. Qalbun, qalbun taqwa saqata. Sini. Hati-hati takut jatuh. Rowa bhâsa Arab ghulâ lambâ'. Jhâ' ghendheng. Apa ghendheng ghulâ nèng? Asli ghendheng. Dhâddhi ghulâ mangkèn nèka, ta' onèng, ta' tao sè mator. Salbut nèng. Salbut ghendheng. Dhâddhi ètarèma bân mattowa panèka. Dhu mangkana ghulâ Fatihah malolo ka mattowa. Polana sèttong sala ghendheng ètarèma, duwâ' bânnè potona kèyaè ghi' ètarèma. Dhâddhi, yâ, la, kèng la nasib bâk nyaman wa katon. Èngghi. Nyamana Haji Khaironi Hidayat. Para' doktor ghuru pon. Rowa para' rabu. Alèm, cerdas, jhâ' atanya hokom, ghuru kèra tek-tek-tek-tekan. Mangkè ketua kepala Kementerian Agama, biyasa ta' patè tao, ghuru alèm, ghuru. Alam aja. Mangkè ngarang tao, ghuru. Bâdâ è Sumenep mangkèn, asli Grati, Pasuruan. Kèng akabin ka Situbondo. Ah, lambâ'. Pacaran bhâreng padâ bân ghulâ bhâreng lambâ'. Ya, pacaran terro ka rèng binè' rowa maksodda. Dakwahnya beda. Ghulâ lèbât panggung ke panggung, beliau lèbât kantor ke kantor. Jadi bawahannya ka'dinto akan diberi program begini, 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 dakwahnya beda. Padahal sekelas. Sekelas. Ya, bocor bânnè beliau sè pidato. Mbah ghulâ dhâddhi kepala kantor Kementerian Agama, salbut kè. Jhâ' ranking nomer tello' di budi. Maca bhâi la ta' patè sèpa', bhunten. Mangkana mon bâdâ pidatona Musleh but-salbut, jhâ' gir-gigiri. Budhu, jhât. Jhât ta' patè sèpa'. Dhâddhi maca kètab bhâi khol-pelkhol, tol-pettol, kèng ollè pendhânan tèmbhâng sampèyan. Ya kan dâ' iyâ, kè. Ya, wah, pidato mon ta' patè tao dâ' iyâ, sè, kan dâ'. Ya. Para rabu sè bhunten kaulâ molja'aghi. Maka dâri ka'dinto. Beda. Ghulâ ngèdhing kabhâr sè Ra'as nèka Muniri sè sakellas bân ghulâ, sè ranking tènggiyân bân ghulâ ghânèka dâri budi. Encana dhukone, can. Ghulâ ngèdhing kabhâr. Mandhi kowa, mandhi kowa. Ai, ollè ka'emma can ghulâ. Padahal padâ salbut bân ghulâ. Mon lem-malem pèra' ghun ko'-roko'an padâ bân sampèyan, dârâ. Mellè kopi lambâ' ghulâ ghi' enga' bhâi mellè kopi, urunan panèka pèssèna, urunan panèka. Pècopaè. Iyâ la bâji' sè laèn. Kadhibi', Pak. Arè dâriyân ghânèka. Atemmo la dhukon. Masya Allah. Tako' orèng èdâng-bâdâng. Tapè èdâng-bâdâng kan sè pentèng mandhi. La yakin. Dan mon ta' yakin ta' mandhi, wa kullu man lam ya'taqid lam yantafi', ya. Dhâddhi, para rabu macem-macem, dhâggi' santrè ka'dinto macem-macem. Dâri ka'dinto, bakat dan minat ka'dinto dikembangkan. Anapa? Pola ka'dinto sè bisa wali indar-indar ka'dinto para rabu memberi peringatan kepada kaum lewat cara mereka masing-masing. Bâdâ orèng majât molaè ghi' kènè', molaè ghi' neng pondhuk, bakat bisnissa luar biasa. Bâdâ. Ternyata sandhâ' kalowar, dhâddhi entrepreneur muda. Dhâddhi pengusaha muda sukses. Ya, pola rèng-rèng ta' jâng-bâjâng, "Mayu, alako ka engko', kora bâjâng." Bisa, kan? "Mayu, alako ka engko', kora bâjâng, bi' engko' èberri'na gaji sè sedheng." Abhâjâng, Pak. Jadi, terserah. Sè jhâ' pon ghuru abdhina dhimèn, Ki Zaini Abdul Mun'im, Nurul Jadid Paiton Probolinggo. Ka'dinto adhâbu sapanèka, "Saya kepada santri tidak akan membentuk santri itu menjadi kiai. Akan saya bentuk santri-santri saya itu akan menjadi orang-orang yang berjiwa mukmin dan muslim sejati. Jadi apa saja." Sè pramuka, lagghu'-lagghu' bâdâ dhâddhi polisi. Bâdâ sè ternyata pas lulus neng STPDN, IPDN mangkèn. Neng-oneng pas dhâddhi pejabat-pejabat di lingkungan kementerian-kementerian sè bâdâ è bâbâ ghâruwa. Sè rè onèng. Ah, nyanno ka podhâng rowa. Sapa tao? Paham? Enga' nèka sholawat panèka. Sè rè onèng nèka gara-gara sholawat enga' panèka para rabu. Rèng-orèng sè jhâng ta' abhâjâng, rèng-orèng sè but-salbut kassa. Noro' sholawadhân, terdhâ' atèna, abhâreng bân hidayana Allah, pas bârâs. Boh, ghâjâ' ghânjhârân nèma. Yang tidak bisa digarap, yang hanya dengan pidato ka' ghulâ. Bânnya'. Ghâruwa sholawat tèra' mancorong ghâruwa. Sè ro'-noro' ghâruwa. Wah, jhâ' to-tato. Apa? Atèngan bâdâ sè long-bulong ta' ètemmo karon. Na'-kana' pang-pang. Apa? Ètorot sareng kèyaè. La makè aso awak ajogèt, torot ghâllu. Di-budina abhâjâng, Pak. Ya, dicibir kèyaè. Ngapa ngono? Ya, jhâ' rèng ghun tao ngoca'. Kenapa, Pak, begitu, Mak? Kaulâ bân sampèyan kan onèng, nèka, neng YouTube dibâri'in. Bâdâ ustad para rabu abâ jubah. Entar ka na'-kana' pang sè long-bulong nèka ana dulu ato-tato kabbhi. Èmellèyaghi kalambhi kan tong-sèttong. Betul? Kan bâdâ kan? Èmellèyaghi kalambhi, pas èajhâri ngajhi. Ternyata sè èajhâri ngajhi, la fasih kabbhi, la tao ngajhi. La tao ngajhi. Mereka itu sebenarnya bukan tidak punya ilmu, tapi punya ilmu. Tapi mereka diasingkan oleh lingkungannya, dicibir oleh lingkungannya. Karena dicibir dan di lingkungannya, dicaci maki di lingkungannya. Akhirnya pas noro' prinsip san-misan, Pak. Ya, teka' dâ' iyâ, engko' la dâ' iyâ. San-misan. Mangkana para rabu, ketika kita memberi mau'izah, ya, satu sisi kita beri, apa, penekanan ke orang, "Sènga' ngastètè, potton ghu'-lagghu' sampèyan." Nah, begitu kan? Sènga' dhusa ka'dinto sampèyan jauhin. Karena menèka mon èjauhin bân sampèyan, nèka sampèyan insyaallah salamet. Kèng ngènga'è, berri' polè. Kèng sè co'-bucco'na sampèyan, kor abâli ka Allah, Allah siap narèma sampèyan. Harus begitu. Kan ada itu di Bali pembunuh itu. Siap? Mantan pembunuh bayaran. Nèka mangoca' bâdâ jemaah tabligh, onèng jemaah tabligh kemma. Sè ka masjid-masjid ghâruwa. Ju'-toju' jân bânnè masjid. Ju'-toju' marè sholat jemaah. Pangoca' sini. Kok marèn mon anya'-tanya' karè, marèn mon sala jawab, ento ghellem makè lè'èr bân ko. Anu, tatun jât papeddhâng. Maso' ka masjid. "Assalamualaikum, Ustaz." Itu ceritanya itu. Itu ceritanya mantan-mantan. Biasanya bulan Ramadan, orèng-orèng sè asal orèng lapangan, bah, dhâddhi orèng sadar, nèka testimoni-testimoni. Ada itu, Ramadan. Biasanya ghulâ nyongon. Lah, nèka sini ya. "Assalamualaikum, Ustaz." "Waalaikumsalam." "Ustaz, kamu tahu, sampean tahu saya?" "Iya." "Pakai tato kayak gini?" "Iya." "Apa boleh saya masuk masjid?" Nèka jhât èyambâ' salana nèka. Sala jawab marèn tolghâs lè'èr. Iyâ, jhâ' rèng-lèrèng ta' bârâs. Wah, apa, abân ta' bârâs, ta' bârâs. Ternyata padâ bu nèka. Sè ustad ghânèka. Sè èolok ustad ghânèka. Ini rumah Allah. Hamba Allah itu bermacam-macam. Kapanpun hamba Allah mau masuk ke masjid, niat bertobat kepada Allah, 24 jam pantas masuk ke masjid ini. Tokorjot pas nangis, salaman, pas sadar terros mangkèn. Allah nèka mon kadhung aberri'na hidayah, ta' osa 2 jam, Pak. Ta' osa 2 jam. Iyâ, sè ra onèng ka pangajiân malem mangkèn ka'dinto. Pas menarik atè, jeddhât maso' ka lem atè. Dakwah ka'dinto para rabu, maaf. Dakwah itu objeknya bânnè ka orèng sè ahli ibadah. Mon objek ahli ibadah, napa'an sè pateppa'? Sajâèpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Laisal wasil bil mukafi." Orèng silaturrahim rèya sè ghâghâ rèya bânnè ka orèng jhât la sè nyambhung kaluwarga. Silaturrahim rèya ka orèng sè ta' toman nyambhung rowa, jhât bâji', entarè, hebat. Jelas ini. Lah, enga' nèka para rabu, sè ra onèng è bâbâ nèka bâdâ orèng jhât, maaf, maaf, sè ghi' bhuru tao ka bhâjâng. Sè ghi' bhuru awudu. Jhât sabilân, jhât sistem san-misan. Gara-gara pangajiân malem arè mangkèn dhi-budhina pas ta' san-mèsan. Lambâ', maaf, maaf, ta' nangkong. Jhât orèngnga posa-poporek. Napa posa-poporek? Kor nemmo bhârâng èkèco'. La ta' tao jhâ' sapa nin, sapa nin, sapa. Bâdâ po-sapo èpatompes. Pola. Kalabân pola, kalabân kadhâ' nèka. Polana. Pola mè' abhâreng bân hidayana Allah. Lho, jhâ' rèng kèyaè panèka ta' andi' hidayah, Ma'. Tokang pidato ta' andi' hidayah, ten. Andi' napa? Andi' èlmo ghi' ghâbânta. Sèra sè andi' hidayah? Allah. Nabi Muhammad sendiri ditegur oleh Allah gara-gara mengusulkan keluarganya èpamaso' Islam kabbhi. Boh, ella Muhammad, innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi may yasha. Bâ'na jârèya ta' bisa, Muhammad, aberri' hidayah ka orèng sè èkacintai bâ'na. Tapè bâ'na jârèya bisa aberri' hidayah, tapè Allah bisa aberri' hidayah, apa kala parèng aberri' hidayah ka orèng sè èkasokanè Allah. Apa tugas? Wa ma alaina illal balaghul mubin. Dhâddhi jhâ' rèng sifat siddiq, amanah, tabligh, fatonah. Artinya, ballaghtar risalah, kan nèko, wa. Ajunan ampon menyampaikan risalah. Ayo, para rabu, bersatu kaulâ bân ajunan ka'dinto. Sè ghi' ta' agabung, torè agabung nèng bab sholawat ka'dinto. Yo, makè sakonè' anggotana tèngghâl torè. Dâri sakonè', sakonè', sakonè'. Kaulâ toju'â. Nyok-nyok. Marèn manjheng polè. Dhân kaulâ pangajiân è compo' malem Sennèn, sè ghi' bhuru panèka. Ghi' bhuru nèka. Ghi' bhuru. Ka'dinto anggotana asli asal kaulâ merintis dhimèn pangajiân nèng rèng 20 orèng. Nah, 15. 15. Terus bertahun-tahun dirintis mulai tahun 2003. Samangkèn ampon anggotana 6.000 ka 7.000. Èrabuin, èngghi bânnya', bânnya' èrabuin Habib, Syekh dari luar negeri, bânnya' rabu. Ghi' bhuru èrabuin Kessè. Bânnè Syekh, Kessè. Sèra, Syukur. Polana para' panotopan bulân Molod, kaulâ apidato dumalem nèng daerah Syukur, wah Syukur sè ngambâ'. Ka roma, Gur. Anapa, Kèyaè? Pidato sakejjhâ', Gur. Orèng mèlè ta' tegang malolo, Gur. Siap, Kèyaè, siap. Yâ sambi bân ana'na sè nyama Yuda, sapaan ghi, Gur. Pangessè'en bân kaulâ satengnga jam. Yâ orèng kèk-ngalèkkèk tabun. Itu mèlè ta' la malolo tegang, Gur. Kan èngghi, kan? Padahal nga' nèka kan bâdâ syi'ir-syi'ir molaè ghellâ', kan orèng mèlè ta' tegang, kan? Dhâddhi ghi' bhuru molaè orèng kèk-ngalèkkèk. Ollè kèya, ollè. Ma' ta' ollè. Jhâ' sahabat bâdâ kèya sè nga' sapanèka. Sampè' Kanjeng Nabi ka'dinto para rabu sampè' sabbhâr. Ta' èngghi? Bâdâ sè nga' nèka. Dhâri ka'dinto para rabu, kaulâ bân sampèyan tèngghâl makè berangkat dhâri sakonè', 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 sakonè'. Kènto akan berkembang, berkembang, berkembang. Sè penting napa? Istiqomah. Kènto proses. Dhâddhi mon orèng ka'dinto ta' endâ' proses, torè jhâ' odi'. Karena odi' ka'dinto berarti harus menjalani proses. Jelas, sih? Nabi Muhammad ka'dinto sè èangka' dhâddhi nabi ka'dinto omor 40, padahal sè èomommaghi jhâ' bhâkal bâdâ nabi nyamana Ahmad bân Muhammad, ka'dinto molaè ghi' ta' lahèr. "Alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum." Orèng-orèng sè padâ èberri' kètab, rowa, rèng-orèngnga Nabi Daud, rowa, sè èberri' kètab Zabur, rowa, aro kennal kabbhi la ka Muhammad, padâ bân kennal ka ana'na. Padâ. Tapi mengapa Nabi itu baru resmi diangkat menjadi nabi umur 40? Itu namanya proses. Artèna orèng jhâ' ru-kaburu. Kaulâ pernah acarèta, Sayyidatina Khadijah nèka tè'-dântè'an. Tang lakè rè nabi ongghu apa enjâ', yâ? Tang lakè rè nabi ongghu apa enjâ'? Sèttong bâkto Nabi Muhammad ka'dinto para rabu bâdâ è Misfalah. Sayyidatina Khadijah ka'dinto bâdâ nèng Ma'la. Ma'la nèka lambâ' anyama Mu'alla, pas dhâddhi Ma'la. Ka'dinto di daerah dataran tinggi, sè Rasulullah nèng Misfalah, dataran rendah. Mangkana pamowangnga aèng nèng Mekkah ka Misfalah. Ka Misfalah. Dhâddhi bâdâ kalobungan ka Misfalah. Ka'dinto para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. È bâktona Nabi Muhammad ka'dinto alomampa, èoladhi sareng Sayyidatina Khadijah. Pas di attas ka'dinto. Di attas ka'dinto. Tudhilluhul ghamamah. Dhâddhi pas bâdâ mendung, bâdâ ondhem teppa' di attasna. Dhâddhi pajung. Bânnè ondhem kabbhi, kè. Mon ondhem kabbhi ro kè ngojhâna. Nè teppa' di attasna nè pas bâdâ mendung. Padâ bu Sayyidatina Khadijah. Berarti nabi ongghu tang lakè rè. Arè tandhâna, lè. Kenapa? Orèng pardu ka Allah ka'dinto alam bersahabat. Alam bersahabat. Omba', sajâ-rajâna omba', pas dhâng-kadhâng mon teppo' rèng wali, "Ta' langkong, ta' langkong, jhâ' ko'-nako'." Ambu ghi? Ambu. Bersahabat. Angèn sorang ngono, buru, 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 pas ngoca', "Ta' langkong kènè' sarè ommaddhâ Nabbhi Muhammad." Ambu ghi? Ambu, Pak. Habib Mundir, Habib Mundir. Perintis Majelis Rasulullah. Ka'dinto para rabu è bâktona ghunong napa, ghuru? Roso, roso, roso. Wes, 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 bablas angènè, ghuru. Ghunong apa sè tadâ' omor? Merapi. Ghunong Merapi nèka parappa'na kalowar lava kassa'. Nèka para rabu sareng ponapa sè ajâgâ ghunong ka'dinto. Habib Mundir ndak boleh ke atas sudah. Kenapa? Ampon, Bib, jangan, Bib, jangan, Bib. Bahaya, Bib. Ini sudah bahaya ini. Orang-orang sudah diungsikan, Bib. Sudah biar. Nanti kalau saya mati, saya tidak akan menuntut apa-apa. Saya sudah pamit. Ka'dinto santri yang menyaksikan itu ikut juga. Ongghâ ka attas Habib ini. Ongghâ. Pas Habib ini adhâbu, "Wahai Gunung Merapi, bila dirimu meletus saat ini, ada berapa umat Muhammad, umat Nabi Muhammad yang akan meninggal dunia? Lihat di bawah banyak anak-anak kecil. Lihat di bawah banyak orang-orang miskin. Orang miskin itu adalah orang yang dicintai oleh Nabi Muhammad. Anak-anak kecil yang tidak berdosa nanti akan mati gara-gara kamu meletus. Minta kepada Allah, gagalkan." Ambu, ma'. Sè padâ pon carètana Kè Sufyan Miftahul Arifin nèng è Peddhâlem Nurul Jadid dhimèn. Kaulâ nèka bân mantowan nèko. Bân mantowan Kè Saini. Kaulâ nè onèng lem-malem èpakon ajâgâ tamoy. Kaulâ ajâgâ. Dhâbuna sè ngaèan, dhâggi' mon bâdâ tamoy, bulâ jâgâi. Nèng-onèng, dân kaulâ la jâgâ. La kèyaè mantowanè la rabu, la bân tamoy kènè, ghi' dhâddhi kaulâ kamalèngan nèko, dhâbuna Kè Sufyan. Dhâbuna Kè Sufyan. La pas Kè Saini ka'dinto adhâbu sapanèka, jâ. Dhika tao, Yan, ghi' buru bulâ bâdâ tamoy. Pasèra ka'dissa'? Ghu serrèng li-bâliyan. Bâdâ kabhâr. Jâ' Ghunong Semeru, Ghunong Semeru nèka. Semeru kan ka'dinto, èngghi? Èngghi. Èngghi Semeru kan itu, èngghi. Sè Malang napa, Guru? Èngghi, sè ghunong napa, Guru? Semeru. Semeru. Nèko yân nya'an èpaleddu'è kowa. Bi' Allah. La nèko para wali ausul, yân. Nèko mon pas èpaleddu', pakowa rèng Islam sè bânnya' matè. Dhâddhi nèko alhamdulillah bâdâ kaputusan, yân. Ghunong Agung Bali sè èpaleddu'è kowa. Lho, dhâbuna Kè Sufyan, ta' abit sakejjhâ' aghi' nèka pas Ghunong Agung leddu'è. Lah, nè, mon rèng wali bâdâ sul-usulna dâ' iyâ nè, gini. Taon saponapa? Nah, sè ngoca' ojhân abu, Guru. Dhâddhi bâdâ nga' nèkana, Ma'. Artèna napa? Alam bersahabat. Pangoca', ma' bisa Kè Musleh mempengaruhi keputusan Allah. Bânnè mempengaruhi keputusan Allah. Wali itu siapa? Kan kekasih. Mon sè mènta kekasih, pastè èberri'na. Dhu jhâ' rèng dhâng-kadhâng ghi' ta' mènta la èberri' kadhâ'. Bhender, bhender. Ghi' ta' mènta la èberri' kadhâ'. Sè lucuan polè. Sè lucuan polè. Orèng nè mon cinta ka orèng, sè èkacintai nè èsarè. Apa bur-leburna? Betul. Mangkana rèng wali dhâng-kadhâng berharap ghi' ta' mènta la èparèngè. Anapa? Polana dâlla rèng wali dhâng-kadhâng ta' sempat sè mènta'a. "Man syaghalahul Qur'an wa dzikri an mas'alati a'taituhu afdhala ma u'ti sa'ilin." Sapa orèng sè sibuk maca Qur'an bân adzikir ka engko', dâlla kaloppaè sè mènta ka engko', dhâbuna Allah, bi' engko' orèng jârèya bhâkal èberri'na rèng parèng sè lebbiyân bân orèng sè mènta. Ka'dinto. Paham? Dhâri ka'dinto, ngèrèng dân kaulâ bân panjhennengngan belajar molaè samangkèn. Bahwa ka'dinto kalau dipertajam, apapun saja, kèng jhâk-ngajhâk ka kabhâghusân, lewat apapun saja, kalau dipertajam, pas Allah ridho, maka orèng sè jhâk-ngajhâk ka'dinto bhâkal dhâddhi orèng paraddhu ka Allah. Kaulâ yakin, kaulâ bhâkal dhâddhi orèng sè paraddhu ka Allah. Ana, jhâ' la jhâk-ngajhâk orèng menuju ka Allah. Sènga', torè. Anapa mangkèn nè ma' ta' kiamat? Nèka ta' kiamat ini. "Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Farji'il basara hal tara min futur." Coba, empiyan nèka tidak pernah melihat di bumi ka'dinto para rabu di ciptaan Allah itu yang tidak seimbang. Semuanya seimbang. Kalau sampèyan ndak percaya, coba lihat. "Farji'il basara hal tara min futur." Pola mè' bâdâ sè ta' seimbang. Seimbang kabbhi. Mowana seimbang. Kèng orèng malolo korang. Sèra sè bângal ka rèng binè'? Dhu jhâ' alè sè bâri' Allah paghi' èobâi. Alè sè la dhâr-bhendhâr rowa. Idina, èobâi, pas parcajâ'ân ka pulpen. Lerres, ghi? Jhâ' kèng malolo korang. Padahal mon èocol aslina, leburan, Ma'. Èngghi, peddhâng mon alami lebur, coba rèng sè dhisa. Jhâ' ocol alès aslina, lebur pandhengnga. Tèmbhâng sè pol-dempol. Coba mangkèn. Hal tara min futur? Tadâ', tadâ'. Bilâ mowa nèka oval, èlong pastè pèppè'. Coba bâsaghi. Bilâ mowa nèka bunter, èlong nèka pastè. Anapa? Sesuai la karbân pèpèna. Bilâ ka'dinto pèpè ka'dinto loncor, loncong apa nèka? Nah, nèka, èlong pastè bâk loncong. Itu kesesuaian. Kèng ta' abâ' malolo korang. Jhâ' mowana panèka bungkol, pas èlong mènta loncong. Adhu. Jhân ta' patot. Enga' badut Pinocchio ro lambâ'. Pinocchio, persis Pinocchio. Bilâ la ta' bhendher bhânten pas jhân loncong, di. Enga' mè, enga' mè. Tao nyongngo' kèya. Lah, ka'dinto para rabu jika tidak seimbang. Buktikan ya, kalau tidak seimbang, kiamat nèka pon. Anèka, abâsaghi. Anapa nèka ma' neng-enneng? Nè, nèka ma' neng-enneng, abâsaghi. Anèka kan neng-enneng nè, diyâ tan. Anapa? Polana orèng ghi' mella' ghi' bâdâ'ân sè ca'-maca'an, ca'-bâca'an. Bâdâ kolom yasinan, bâdâ kolom salawadhân, ghi' bânnya'. Dhâggi' coba mon malem, biyân. Bilâ orèng la ngèdhâ kabbhi, ser-kalesseran nèka. Ser-kalesseran. Anapa? Orèng la dâ' sè awirid ngèdhâ. Ngèdhâ, pon. Ngèdhâ. Sala ngèdhâ. Angèn sè berusaha untuk adzikir. Nèka kan adzikir kabbhi. Dâteng kèlap, dar, maca tasbih. Subhana man yusabbihur ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi. Dhâddhi ka'dinto seimbang kabbhi antara dzikir bân kalakowan ka'dinto seimbang. Dhâddhi mon dâlem saarè samalem tadâ' sè adzikir, buruan kiamat. Mangkana bâdâ dhâbu, "La taqumus sa'atu hatta la yuqala fil ardi Allah, Allah, Allah." Ta' kèra kiamat sampè' è bhumè ka'dinto tadâ' orèng sè ngoca', "Allah, Allah, Allah." La tadâ' kaseimbangan. Mangkana pesantren torè odi'i, Nurul Dhalam dhâr sajâna barokah. Dhâr sajân bânnya' santrèna, dhâr sajâna barokah. Nèka para rabu bilâ sajân barokah, jân bânnya' santrèna, kegiatan keagamaan jân hebat. Salamet ghândhing nè. Salamet ghândhing. Madrasah bânnya', salamet ghândhing nè. Istighosah bânnya', salamet ghândhing nè. Kèng mon pas tadâ' napa sakalè, la buktèyaghi dâteng musibah ghântong sèttong. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, berapa? Iya. Terros, ghi. Terros. Pon. Nèka selanjutnya terakhir ka'dinto kaulâ matora. Orèng nèka andi' pangkat, sè ulang, orèng nèka andi' pangkat, andi' derajat. Sadhâjâna kèng polana ètètèpè nurra Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ajunan onèng. Aponapa Nabi Adam ghuru ma' pas sampè' èsujudi bân malaèkat, malaèkat tundhu'. Aponapa? Fasajadu. Anapa para rabu? Polana ca'èpon ghuru bânnè asujud ka Nabi Adam, ghuru. Bânnè ngormat ka Nabi Adam. Ngormat ka nurra Nabi Muhammad. È bâktona ka'dinto sè ètètèpaghi ka Nabi Adam. Mangkana ca'èpon, "Tèra mancorong," sè nèka, ghuru. Ngghi. Nurra Kanjeng Nabi sè kassa', bâdâ sè ollè tètèpan nurra Nabi Muhammad secara umum, bâdâ sè ollè tètèpan nurra Nabi Muhammad secara khusus. Lah, sè secara khusus ka'dinto para rabu. Empèyan anapa para rabu samangkèn nèka ma' hadir ka ka'dinto? Ka'dinto bâdâ sè ètètèpè nurra Nabi Muhammad. Sabâ lebur, syauqul muhibbin. Amin. Pondok Pesantren Nurul Dhalam. Dhâddhi ompama sampèyan nèka, Pak, lebur ka ghulâ pidatona. Ghulâ bânnè kèng ansih polana Musleh Adnan. Kèng ghulâ mèlo kacipratan dâri nurra Nabi Muhammad. Mangkana ca'èpon Abuya Said Muhammad, ca'èpon Syekh Ismail Az-Zain, bahwa laulaka, laulaka lama khalaqtul aflak, ka'dinto matan hadisnya dhaif, tapi maknanya sahih. Memang terjadi, memang betul begitu. Dhâddhi ka'dinto ghulâ bân sampèyan mangkèn nèka pasemma' ka Nabi Muhammad. Mon la cè' semma'an ka Nabi Muhammad, arassa semma' ka Nabi Muhammad, terros merindukan Nabi Muhammad, ta' osa maca mahabbah sampèyan, orèng pagghun lebur ka sampèyan. Napa polè pas èkasokanè bân nurra Nabi Muhammad ka'dinto para rabu, pas tebbel. Luar biasa. Ca'èpon Sayyid Abdullah bin Alawil Haddad. Bâdâ orèng mator, "Bib, dâ' remma carana ajâgâ atè, Bib, ajunan ma' cè' karamatta. Kor bâdâ ajunan, man-kamman orèng dâteng. Dâ' remma, Bib?" Ghulâ ghun ngabâlâ. Ghulâ nè ghun ghâbây palèbâdhân bân orèng. Èstona bânnè ghulâ sè karamat. Ghulâ ongghuna dhâddhi korban. Jhâ' orèng ghuru terro ngadhebbhâ ka Allah, kèng lèbât ghulâ, ta' ghulâ sè dhâddhi korban. Jhâ' ghuru kèng nyampongè setrum ka ghulâ. Kan tella bâdâ kèyaè kènto adu'a, "Ya Allah, abdhina jhâ' pamatèyaghi neng Indonesia," èkowa. "Abdhina terro matè neng Mekkah," èkowa. Salaghi odi' èparèpot orèng, sala matè paghi' cabina orèng ghi' èparèpot apa polè bân orèng. Bâdâ sè sanèka, can. Ongghu ghulâ ngèdhing kabhâr ngènè. Jhâ' rèng empèyan makè entar ka Wali Songo, saporana. Bânnè adu'aaghi Wali Songo, ro, kè. Aro kabbhi sabis nyambi hajat kabbhi, ro. Sala Wali Songo ghi' odi' jhâ' la èparèpot manossa. Sobung omor ghi' èparèpot kabbhi bâdâ. Allahumma min barakatihi. Wah, dâ' iyâ, kè. Ghâbây palèbâdhân malolo. Wa asrorihi yassir lana umurana. Wa hassil maqasidana. Kabbhi bâdâ. Waqdi hajatina. Waj'al wa buh. Èghâbây bât-lèbâdhân. Sèra sè ongghuna sè ta' nyaman. Sè sobung omor ghâruwa. Èngghi ghi' panongko'an malolo. Èngghi napa bhunten? Apa èsangka? Nah? Jujur. Apa? Oh, kadhi è kèyaè wah keramat bânnya' tamoyya ghâruwa. Apa saporana padahal. Ta' langkong, ghi. Ta' langkong. Bhânta ghulâ tako' mè' cangkolang. Apa ta' cocok bis-cabisân rèya, Ka'? Empèyan cabisan 50.000, 100.000. Pas ghuru empèyan mènta du'aaghi. Hah? Empèyan ghi' èdhâ'âri, Ka'? Bherri' aèng. Bherri' kopi, ghenna' rè paghi' moy-tamoyan, Ka'. Ghuru kèyaèna dâlla ta' sempat sè mo-temmo bân Bu Nyai. Enten ongghuwân. Hah? Lerres iki? Du'aaghi. Adu'a malolo. Napa dâlla ètapa'na, kè? Jhâ' rèng kèng mandhi pangocap, bâh, engkèn ghâllu. Jhâ' terro dhâddhi mandhi pangocap, èsangghup bim salam bim abakadabra, yâ. Jhâ' ghuru satapa, ghuru. Lemma-lemma tangè. Atè soro sasambhungan malolo bân Allah. Polana la, nèka bâdâ orèng 300, orèng 400 sè ngamponga setrum. Usaha satèrèk setrum, ah. Apa ngedrop jhâ' la pola. Lerres iki, iki. Apa ngedrop? Kan Mbah Kèyaè ampon rajâ musibah. Rajâ masalah kadhâng. Anapa? Setruman ta' patè sèpa'. Dhinèng orèng ngamponga kabbhi. Apa berrâ' rèng keramat, kè? Sangko ghâmpang, nè. Dhinèng orèng sè entar, ghuru, ka dâlemma kèyaè, sè mat-keramat, ghuru. Ghuru membawa harapan kabbhi, ghuru. Pek-sompek ka kèyaè. Anu kèyaè. Ta' mon lambâ' ghi' masa sahabat, ghuru. Bânnè urusan dhunnya. Urusan akhèrat, mon. Bilâ kiyamat kèto, Nabi? Mata sa'atu, ya Rasulullah? Dullani ala amalin yudkhilunil jannah. Ta' langkong Kanjeng Nabi rèng pètodhu dâ' remma sè maso' sowarghâ. Akhèrat kabbhi. Nyaman parembhâghân. Mon samangkèn, toko kèyaè. Ghân bâdâ toko dibârâ'na nèka. Padâ sakalè. Orèng ghun bât-mellè bât. Kèyaè lè parèpota. Apa ta' mèkkèr kèyaè ghuru? Èberri' napa rè? Apa sangko bâdâ pabrik napa? Mèkkèr ghuru, ghi' ngantos apa, intuisi ghuru. Ghi' ghuru dâri Pangèran, apa ilham sè èparèngaghi? Sanèka, Ma. Apa è kamma bâdâ pondhuk lambâ' abâ' ghi' mondhuk, pa kabbhi bâdâ sè bân kèyaè. Mon dhâggi' bâdâ orèng mènta parao ta' andi' jhuko' ya' duwâna, adâ' dâri sanèka. Makè pondhuk Darud Dhalam ta' kèra èpasanèka. Dhâggi' mon rèng Pelengngen bâri' duwâ nga' rèya ghâbây, adâ', ghi. Dhâddhi dhibi' rowa. Mana, mana. Apa jâ' mon kèyaè mon jâ' coma tiba ngoca' pagghun ngala' dâun. Ya, nèka, sabâ' nèka dâri roma mabendem, ya, kok. Ai. Dâri napa, kok? Bânnè dâri nèkana, ghi. Bânnè dhâbuna, ghi. Setrumna rowa nyèterrek la cè' santan. Dhâddhi napa bhâi dhâbuna Gus Baha' ghellâ' bersahabat, makè dâun pas dhâddhi mandhi. Ki Suyuti Mukhtar Blumbungan, ghuru kan tamoy abis, kan, ghuru. Kadhâng-kadhâng, "Dâri dimma rè, ko?" "Dâri Probolinggo." "Ya, tang soko." "Posaè." "Posaè, ko." Orèng ajâbis ka kosongkon kènè. Ka, padâ, Bu. Molè teka hajat kabbhi. Aroko bessa kabbhi. Kèng nèka pernah adhâbu ka dân kaulâ, "Engko' 32 taon, Cong, sè la ta' tèdung lem-malem, ghi' ta' torassa nènga apa tèdung malem." Bâdâ dâ' nèka. Mon kaulâ bân sampèyan kan bâdâ jahil. Iyâ, bâdâ jahil. Sampè' dhâddhi peta. Kalimantan, Sumatera, Gending, Lentang Bârâ', Lentang Tèmor. Moncè' kan dâi. Kan kali kan. Sampè' dhâbuna Ki Abdul Hamid bin Abdullah Pasuruan, ka'dinto jâ' èpon pernah curhat ka Ki Kholil Sidogiri, dhâbuna Gus Baha' bânnè pernah curhat, "Ta' nyaman dhâddhi rèng keramat kènto, bâ' bisa ècabut pangkat." Sampè' sanèka curhatnya, coba. Anapa? Orèng membawa harapan kabbhi, terro ngampong setrum kabbhi, sèngko' ta' lengger sampèyan. Apa mon tawa' teppa' kè tarafona? Leddhu' jâ' la pola. Lerres iki. Mangkana è kèyaè dhâng-kadhâng nyarè hiburan. Nyarè hiburan. Nyarè hiburan kadhi ponapa? Dhâng-kadhâng kèyaè andi' haddam sè cè' lucuna. Èngghi kan bâdâ haddam sè lucu-lucu, ghuru. Ghuru jât sè èkabhâreng. Wah, sampè' dulu kèng anu kèyaè sè kasokan sènèka. Roma èlang stres. Bâdâ sè mèyos, kèyaè la mèyos malolo. Konon Syaikhona Kholil ka'dinto sampè' bâdâ enga' istiqoma'an. Jâ' bilâ la sore, dè', kènèka, nèka, nèka. Dhâddhi bân sore nèka, jadwal jât rutena. Èterrossaghi mangkèn sareng Ki Zubair Muntasor. Karena mèyos ka'dinto bisa maèlang sompek, safiru tasihhu. Tarjhâlânan bân bhâkal sehat, bân. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto ngapa ngoladhi kèyaè? Dhâng-kadhâng sèpa', bâdâ sè lebur ka mobil kadhâng kèyaè kan? Mobil sanèka, sanèka. Maèlang sompek, bro. Dâteng tamoy. Apa? Nemmonè tamoy nèka para rabu. Ango' morok. Bhidhâ mon morok nèka tapalghâ' bâdâ kaamos. Bâdâ kaamos. Mon masalana orèng ghu bâdâ kaamos. Jhâ' bâdâ dhâng-kadhâng tamoy ka'dinto pèra' ghun terro curhatta, bânnè mènta jhâlân kalowar. Kaulâ pahapon, ta' masalah kabbhi bâdâ. Masalah, masalah, masalah. Sanèbâlâi, èngghi pasabbhâr, Ji, jhâ' rèng ghânèka jhâ' anu. Pangoca', è kamma bhungkana sabbhâr, Kèyaè. Ngora lo cermet dâri romana, ghuru. Dhâddhi makè kèyaè nè ghighiri kèya. Ama' ta' lekkas aobân dhâddhi kèyaè. Nèka bab tamoy, bab laènna nèng masyarakat. Jhâ' rèng dhâng-kadhâng nempowaghi ka kèyaè. Conto, binèna ngandung 7 bulân, kèyaèna èpamaca sorat Yusuf, èpamaca sorat Maryam, jhâng-lanjhâng, sè mangandung ko'-roko'an. Kèyaè ta' pong-ngampong katempowan. Èpamaos kèyaè, èpamaos kèyaè. Sè ngonjhâng rowa la, ko'-roko'an. Dhu, sapa sè mangandung? Apa tèkèn ghulâ, èngghi napa bhunten? Kèyaè, ka'dinto sekitar tatangghâ bâdâ kasèdhâ'ân. Èkonè'è, èpakon nalkènè, èpakon mandi'i, èpakon awudu'i. Na' potona can lakèna kèyaè ngèmamè, ghu bâdâ sè noro' abhâjâng. Bânnè nangès kèng kaulâ apokpak ka bârâ', ka tèmor, ka dâjâ, ka lao'. Aropa ta' bhuto apokpak. Bhuto du'a, bhuto bhâjângaghi, apokpak. Kèyaè padâ budhâr, madâmmanan ro sè mondhuk è roma, ta' langkong, Kèyaè, najjhis kabbhi. Dhu ta' andi' sarong, yâ. Ayo. Torè la sala'aghi malolo kèyaè dâ' iyâ. Mola ta' rang-korang sè la-ngala. Adhu, dâremma, dâremma, dâremma. Anu, bâk sadar, bâk sadar èngghi. Ongghuwân èngghi, ongghuwân èngghi. Apa èngghi? Mangkana ka'dinto kembali lagi, berarti para rabu dân kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto, sadhâjâna ka'dinto kèng ngamponga nèng ka Nabbhi Muhammad kabbhi nèng. Bhender? Ngamponga, ngamponga pas tampasan An-Nur ini. Mon la bâdâ Nur kan berarti ada perhatian khusus dari Allah. Lerres. Mangkana Nabi Muhammad satu-satunya wasilah untuk menghadap kepada Allah. Satu-satunya entry point, pintu masuk untuk menghadap Allah. Mangkana mon la segghut tapangghi, bânnè tapangghi salèra, tapangghi rassa sareng Nabi Muhammad. Lèbât maos shalawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Pasèpa'è, ghi, pasèpa'è sè amoso. Ta' kèra mennang. Ta' kèra mennang. Jhâ' kamoso mon ka orèng sè atèna semma' bân Nabi Muhammad. Ta' kèra mennang, ghi. Anapa? Karena Allah dhibi' asompa, ta' èbukka'ana labâng kecuali Nabi Muhammad sè bâ' è adâ'. Dhâddhi mon acabisa ka Allah, Nabi Muhammad bâ' adâ', bhâkal èbukka'ana labâng. Mon la èbukka', mon la bân Nabi Muhammad, malolo abâ' ka'dinto semma' ka Nabi Muhammad, lebur maca shalawat. Berarti kan la èbukka'è labâng malolo bân Allah. Berarti mon la èbukka'è labâng malolo dâri dâlem Allah, ta' ghun karè mènta. Sèra sè amoso bânnè. Mosona tompes ghânèka jhân sukses. Sènga'. Jhâ' kamoso bân orèng-orèng sè cè' mahabbana tèngghi bân Nabi Muhammad. Jhâ' kamoso. Sor-ngangsorè. Tawegghâ, Kè. Tawegghâ, Kè. Tawegghâ. Èsto tawegghâ. Tawegghâ. Jhâ' Allah turun langsung. Sambi, sambi, sambi. Tana kobhurrâ. Mon parlo sambi bân yit-mayiddhâ. Bhunten èsto. Bhunten ongghuwân. Mon orèng nèka cè' semma'an rohanina bân Kanjeng Nabi. Ka kamma apa? Sapa mosowa? Jhâ' ghânèka sè palèng èkacintain sareng Allah. "Ma min ahadin ya'tasimu bi duna khalqi fataqituhus samawati wal ardu illa wa ja'altu lahu makhraja." Makhraja. Sapa orèng sè ngambuwâghi engko' ta' ngambuwâghi tang makhlok? Paèkamoso bân langngè' bân bhumè bân sè essèna malaèkat la soro ngamoso ka orèng jârèya. Bherri'na jhâlân kalowar bi' ko'. Allah sè adhâbu. Lah, kaangghuy semma' ka Allah, lèbât Nabi Muhammad. Ha. Lèbât Nabi Muhammad, pas ètarèma bân Allah. Welcome, marhaba, ahlan wa sahlan. Sapa sè ngamosowa? Mangkana Syekh Abdul Qadir Jailani neng dâlem Hizbus Suryani karo, "La quwwata li khalqin idza kuntu ma'allah." Èko. "La quwwata li qudrat, la quwwata li khalqin idza kuntu ma'allah." Tidak ada kekuatan bagi makhluk siapapun saja. Mara mon amosowa, "Idza kuntu ma'allah," bilâ engko' abhâreng Allah. Sapa mara sè amosowa, èko? Bânnè sombong ghânèka, ghânèka tauhid nyamana. Kan sè ghâ-oghâ rè orèng sè tauhid ghâ-oghâ ru sè ngètèkan. Mon sè tauhid cè' nyellemma, aku bâdâ tako' ma'-nyemma, mangkana rèng wali bhâi sebbhut, "La khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun." Kan tadâ' sossa, tadâ' tako' apa. Mangkana ghulâ bâk curiga ko' ka Gus Baha' ghuru wali. Curiga ghulâ. Curiga. Adhâbu sanèka, "Saya ini kok merepot mau menghadapi kematian, wong saya hidup ndak repot." Tahu-tahu sudah hidup. Bukan saya yang ngurus, Allah yang ngurus. Saya mati pun juga Allah yang ngurus. Wah, buat apa takut itu? Ah, maju ra wali orèng rè can ghulâ. Tuh dikritik itu kan, mengkritik bahwa Maulid Dibai katanya yang menukil, apa, yang mengarang, yang menyusun itu adalah orang apa itu? Syiah ya, Syiah ya. Kan Gus Baha yang menciptakan. Kan dikritik mati-matian. Apa kata Gus Baha? "Sudahlah, yang penting bukan Allah yang mengkritik saya." Itu. Kalau hanya orang, yang penting saya punya dalilnya. Gu repot-repot sakalè, Gus Baha. Ada susah sakalè. Sampai apa yang terjadi? Gara-gara Gus Baha, berapa orèng teroris-teroris kan bisa ambu. Pas sadar konsultasi ka Gus Baha. Kan betul kan? Èngghi. Sèra, sè ngal mabângal ka Gus Baha, orang sè ngoca', "Saya ini orang alim." Jhâ' ro-nèro laènna. Birkes jhâ' la mola. Mon bhâi tanya'aghi pa' ta' tao. Saya ini orang alim. Orang alim itu harus mengaku. Kayak dokter spesialis. Saya ini dokter spesialis kandungan. Biar orang tahu rujukannya ke mana. Iku, wah. Ah, ma' ongghuwân ongghu mestènya. Kèng ghulâ sè ngaku tako'. Dhâddhi ngaku budhu aja nyamanan, padâ tanya-tanya'aghi orèng. Ta' èmo. Dhâddhi, Masya Allah. Cè' bhunten kaulâ. Arè kembali polè carèta-carèta wali-wali lambâ' èpapaddhâng mangkèn panèka para rabu. Jhâ' èpapaddhâng. Pojhur mangkèn bâdâ media enga' panèka. Dhâddhi orèng-orèng sè curigai bâkto paraddhu ka Allah, paddhâng dhâri dhâbu-dhâbuna kassa. Paddhâng. Ketegasannya, kalakowanna. Nè paddhâng mangkèn panèka. Macem-macem mangkèn panèka. Èbâsa-bâsaghi bhidhân kaulâ. Iyâ bâdâ sè ghun ko-ngako enga' sè ri'-bâri'en rowa. Kan bâdâ korowa. Saya tidak menciptakan manusia, jin dan manusia kecuali untuk menyembah kepadaku. Ini dalilnya, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Kan bâdâ, kan ghun ko-ngako korowa. Oke. Ada teng pesulap merah kan, ya. Emang kena. Kan ghun ko-ngako. Orèng nè ta' osa ko-ngako. Sè jhâ' ponten ghulâ. Emmas, mon la emmas, makè cabbhur ka bucarrèn. La sabâ' la kemmè'è. Pas bersè'è, juwâl ka toko emmas Cinawawi, paju. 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 Mon 1.000 rupiah para rabu, makè la èbuwâ helikopter pagghun 1.000. Dhâddhi orèng ta' osa adu maparaddhu, paraddhu dhibi' mon jhâ' Allah maparaddhuwâ. Jhâ' rèng Allah sè ngomomaghi. Bânnè ghulâ bân sampèyan. Iyâ jhâ' rèng la orèng sè sobung omor ghi' èntarè ko. Ta' toman maso' media sosial. È kamma bâdâ asta tèngghi. Sayyid Yusuf bâdâ pangomoman. Barang siapa yang hadir ke makam Sayyid Yusuf. Nih, nih. Ada, nih. La orèng sobung omor. Ku jhâ' orèng jhâ' abis jhâ' bânnya' orèng, Masya Allah. Jhâ' ghi' ponompa' parao, ma' ghi' maksa, yu. Èpadârâ' ghi' maksa. Bâdâ sè lucuwan polè, mon Sayyid Yusuf kan ghi' rata. Sunan Muria orèng ma' cè' maksana. Dhu jhâ' rèng dhâk-ondhâk èpètè' temmo bârâmpa ratos, sar. Pacè' ngangsor arè, makè ta' andi' panyakèt paru-paru. Jhâ' nompa' ojek ghulâ la'-mella' meddhem. Ojek ngenget-nenget jhân masanta. Persis bân tokang pècet, mon ètemmo kemma kè' sakè'na, èolangè polè. Ètemmo bân ghulâ jhâ' ngenget-nenget, mon èberri' ongkos sè cè' larang, aku abâlaonan, Pak. Sè ongkos bilâ 15.000, lepas berri' 50. Pellan, Pak. Yâ, èwa pellan, Pak. Jhâ' ngenget-nenget ongghu, jhâ'. Yâ, pola mè' kèng nabâng panompang polè, la bisa sènèng mon la 50 kan tennang, rè. Laonan. Kadhâng ngoca' ojek, Pak. Kurang pellan nèko. Yâ labu, Pak, kok bi' ghulâ. Kurang pellan, nyorot, dhu jhâ' ongghâ. Sala astana iyâ kadhibi'. Kèr-pèkkèran ghulâ. Jhâ' sapa sè ngosong rèya? Can ghulâ. Ghun ghulâ sè nèka. Jhâ' sapa sè ngosong? Lakar dhâri abana sè nyalèndhâ terros ka pottrana nyalèndhâ. Ghuru kan pottrana Sunan Kalijogo. Sunan Kalijogo kan jhâ' la nyalèndhâ, pas andi' pottra Muria, yâ pas nyalèndhâ'ân polè. Ta' osa pèkkèr sampèyan. Arè wali apa ta' wali? Kan kobhurrâ wali ghuru apa? Ta' osa tanya. Wali. Dhu sapa dhu jhâ'? Sè ngosonga. Dhu jhâ' rèng dâlem tangan hampa ta' tèng-nèntèng napa ngangsor sampèyan. Yâ tao pola mè' kè ngangghuy baling-baling bambu nèng Doraemon. Pola. Jhâ' mon rèng wali, dhu, ya Allah, ma' sè nèka tèngghi. Ngghi, èngghi kan alumni Sokoraja. La cè' masyhur, mon sè kèsa'an, masyhur, mon masyhur, kawalina masyhur, mon. Masyhur. Iyâ jhâ' rèng, ta' tao sè tor-mator, ko'. Ghilèng nèka, pon. Nèng torè dung-dupraduwân mangkèn ka Nabi Muhammad. Dung-dupraduwân ka Allah, sè nèka, pon. Sabâ' nèng dâlem atè, salaènna Allah bân Nabi Muhammad, jhâ' sabâ'. Salaèn nèka, nèpo, ghun, abhâng-abhâng lambè. Nèka napa bhunten? Abâ' mon matè ghu'-lagghu', polana abâ' cè' cintana ka binè, cè' cintana ka ana'. Ghuru palèng nangès 2 arè. Marè dâ' iyâ lo kapèkkèran tako' mèrèngnga tahlil bânnya'. La posang nyarè bhundu'ân, apa rang-sabârâng. Adhu, bâ'-abâ'ân matè la ta' èpèkkèrè. Bhender? Ah, iyâ, ko'. Ana' palèng ghun, para' ghun, palèng sanèka ghun nemmonè. Nyo'on saporana, Abah. Iyâ, ko'. Nyo'on saporana, Abah. Cabi' sanè kot-pelkot. Abâ'na la ta' ètemmo nasib bâdâ è dâlem. Apa kembang lambè, ghun? Bhender, santrè, dhu apa? Adâ'. Mangkana buru, neng Tompar Bârâ', bâdâ asta nyamana Bhuju' Kosambi. Bhuju' Kosambi. Bâdâ tolèsan sanèka. Bâ'na maghi andi' dhunnya saantero, dâri bârâ' ka tèmor, dhin bâ'na kabbhi. Bâ'na jârèya bânnya' pangèkotta, bâ'na jârèya bânnya' orèngnga. Tapè san la matè bâ'na jârèya, abâssaghi. Bâ'na dâ'-tedda' bân orèngnga jârèya. È dimma bâdâ rèng ngoburraghi ghuy tanang? Jhâ' ghuy soko. La pakellar kèyaè rajâ, èko-soko bân santrèn. Lerres ghi? Torè, apa ngambang lambi? Sèra sè bisa nolong ghulâ bân sampèyan? Allah. Lèbât sèra? Nabi Muhammad. Ghun duwâ' nèka, nèng. Allah, Nabi Muhammad. Allah, Nabi Muhammad. Laènna, jhâ' sabâ'. Apa? Busen. Aram busen. Lesso. Èngghi, ghi. Jhâ' ghun, mon ghi. Soro ajhânjhi bhârâng-sabhârâng. Ada apa, ro? Bâjhi'. Abdhina mokka' usaha, ghi, kor sukses, ghi. Dâ' iyâ. Ajunan, no, dhulè tangè, bân kèyaè, no. Yâ, dâ' apa? Wah, malolo, malolo, anu, ghi. Proyek ta' lem sukses. Èko malolo. Padahal mobil la ghântè pan-bârâmpan. Ora sampè' neng garasin mobil lèma. Dâ' apa, dâ'? Ta' lem sukses. Sè cè' saèna apa jân ghulâ? Ngembuwâghi Allah. Allah nè ta' toman mènta ghântè. Apa arèngnga malolo? Nabi Muhammad ta' toman mènta ghântè. Adu'aaghi malolo. Nèka pon torè. Tadâ' pel setempel. Tadâ' SPJ. Dâ' wajib, dâ'. Enga' pondhuk è compo'. Sèra-sèra ngarowa terro tao ghulâ. Santrè ghulâ sè adâ' arè, 700. Kok ta' mènta sombhângan, jâ? Ayo, ghighiri ghulâ. Pembangunan è compo' ada? Ada. Ta' seddhing tan bâdâ pembangunan pamarènta. Ada. Ada EJ, SPJ, soro entar LSM ka roma. Ada. Ada apa? Ya, proposal gini pesan ta' ka Allah. Lèbât Nabi Muhammad jâ nèka. Jâ nèka. Wah, dâremma polè. Jâ rèng jâ nè tarè' bâjârân, jân ta' majâr. Ta' ghun ghel-maghel. Jâ' tarè' sakalè. Sè pentèng abâ' mampu. Kan sanèka, Pak. Sè jâ pon ghuru abdhina, Kè Hasan Abdul Wafi Nurul Jadid. Mon bâdâ bhârâng ongghâ, jâ' dhu-ghâridhu, pènta ka Allah. Dâr mampu mellè. Ta' la marè. Enga' mangkèn, enga'. Makè mèyana demo bensin ta' kèra toron, ta'? Solar ta' kèra toron, ta'? Pènta ka Allah, dâr mampuwâ. La berri' la arghâ 1 juta saliter, ta' masalah. Sè pentèng penghasilan 100 juta bân arè. Ah, patawa rowa. Makè mellè, gitu aja kok repot. Makè belliyâ bân pom-pom mayu. Makè ana' ghulâ andi' motor. Boros, Pak. Ghentong, kopi ghulâ. Mon terro ta' lowang bensin, ghentong. Can majâdhi' ghulâ, bâ'na jârèya mon jhât roko' Ji Samsu, bâ'na rejekkèna Ji Samsu, Cong. Dhâbuna majâdhi' ghulâ nèka. Apa roko'na, bân? Ji Samsu. Iyâ, pagghun rejekkèna bân Ji Samsu. Masakit orèng pagghun kowat mellè Ji Samsu. Jhâ' la roko'na bân Ji Samsu. Si. Lah, nèka tauhid nèka. Bu tauhid nèka. Bukan èngghi. Jhârèng napa dhu mangkèn, Dokter? Surya kan napa mangkèn? 22. Bensin bârâmpa? 12.000. Tangkè. 22 bân 12.000, ta' ghi' abudhu' 10. Mangkana sampèyan bânnè ghun sapak saarè bisa dupak. Ta' lebbâ' 24. Bensin. Mangkana nèka, nèka. Larang nyan sampèyan, ghuru. Listrik ghuru larang. Sanapa sabulân? Sampèyan majâr nèng 50.000. Mon 50. Mon sè ka pesantren, majâr sampè' 200, 400, ka 500 èbu. Coba sampèyan ngangghuy sè dat-jedat, ghuru. Bân arè, la jhâ' ngangghuy PLN. Da, da, da. Bensin bârâmpa kènè'. Papètong, mon ta' sabulân ngabi' 2 juta la tampèlèngan, bân. Mè' malolo larang, bâ. Tako' èbhânto bân Allah. Bilâ la patot èsokkorè, sokkorè torè. Lah, nèka para rabu. Nèka cara berpikir kita harus dirubah mulai ta' ngambulân dhâddhi orèng. Harus dirubah. Enga' mon Habib Hamid, ghi, Habib Hamid. Pottrana Habib Umar jadi bâri'na rabu ka Indonesia. Karowa jhân mon rèng lambâ', mon bâdâ rèng ta-mènta, orèng pangemmes tar ka romana, ghuru. Pangoca', "Selamat datang kurirnya Allah yang akan mengantarkan harta saya ke surga." Èko. Sakalangkong tarètan sampèyan entar ka kantor nèka aterraghi ka sowarghâ. Sanèka. Lambâ' mon sanèka. Jhâ' rèng cara berpikir kita salah. Wa, la mènta polè. Iyâ, pacerrè' jârèya. Polè, bulân sora, ghuru. Mon sampèyan carana mèkkèr jhâ' mon na'-kana' yatim bhuto ka ghulâ bân sampèyan, cerrè', Pa'. Tapè mon ghulâ bân sampèyan cara berpikirnya dirubah, ghulâ bân sampèyan sè bhuto ka na'-kana' yatim. Anapa? Karena kalabân memberi pèssè ka na'-kana' yatim, menyantuni anak yatim, yalin qalbuk wa tudrik hajatak. Atèna sampèyan lemmes, sampèyan tekka hajat. Berarti kan kita sè bhuto ka na'-kana' yatim. Karena na'-kana' yatim bisa matekka hajat abâ'. Mon sanèka, nyarè yatim malolo sampèyan sè aberri'na. Nah, begitu cara berpikir. Jhâ' mèkkèr tabhâlik malolo. Saporana, Pa', saporana. Sè bhuto ka Nurud Dhalam nèka ghulâ, bânnè Nurud Dhalam bhuto ka ghulâ. Anapa? Ghulâ jhâ' sakèng ta' apidato, ghulâ sakèng ta' apidato. Mohon maaf, ghulâ ta' kèra ajhâr kètab. Ta' kèra mokka' polè ghulâ kètab, ta' kèra mellè polè. Kèng ghârâ-ghârâ ghulâ segghut apidato, mangkèn ghulâ ta' ambu sè mellè kètab. Ta' ambu sè mellè kètab. Tafsir Asy-Sya'rawi ghulâ ghi' bhuru mellè ghi' ta' dâteng. Ri'-bâri'ân Mafatihul Ghaib. Ghulâ mellè kèya. Ghi' jhâ' rèng napa mon ana bocana sè ghellâ'. Orèng bilâ entar ka kanto, entar ngajhi. Mon ghulâ ta' ngolak sakalè, apa sè èbâghiyâ? Pas apidato ghun-pagghun ghulâ. Jhâ' rèng sè noro' ghulâ ghun-pagghun. Ka bârâ' ètoro', ka tèmor ètoro', ghun-pagghun. Pangoca', ma' ta' la nganeggu' kasèt bhâi, ko. Dhâddhi ngolak ghulâ ghâllu. Ajhâr, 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 ajhâr. Apa, padâ apa? Ajhâr, ajhâr, ajhâr. Padâ apa? Ajhâr terros. Mon tadâ' rèng ngonjhâng, ghulâ ta' kèra ajhâr. Anapa? Ghu' tasbih bâdâ ka bârâ', nyerrop aèng. Juwâl Aqua. Sè biyasa 1.500, 100. Ngghi pon Ki Abdul Adim, Mas Dul Adim, Mas Dul Adim Kepang, sè dâri Sidogiri, Mas Abdul Adim. Ana padâ pon beliau. Sènga' mon andi' pesantren, kodhu bâ'-abâ'ân sè sakalangkong ka santrè, ko. Anapa? Bâdâna santrè abâ' pas jân semma' ka Allah. Bâdâna santrè abâ' pas bisa ajhâr. Bâdâna santrè ka abâ', pola mè' abâ' dhâddhi paraddhu ka Allah ghârâ-ghârâ santrè, ko. Ah, ma' ongghuwân ongghu. Cara berpikirnya, ya, no, èbâlik. Mula cara berpikir èbâlik, pas Mas Dul Adim adhâbu, nèka, ma', Kèyaè, kènto Mas Dul Adim sè adhâbu, dhâddhi mon aghâbây peraturan pesantren, ghâi ko'-tako' bhâi jhâ' tat-ketat, karena tako' sè meller ghânèka dhâddhi rèng paraddhu ka Allah, èkowa. Amu' ma' dâ' iyâ. Cara berpikirnya dirubah. Karena terus terang, mon na'-kana' santrè sè lu-maholu è pondhuk, dhâng-kadhâng napa kalowar ta' dhâddhi napa. Sè malolo èca'-koca'è, ghuru, biyasana sè malolo popo, popo, ya malolo èca'-koca'è, ghuru dhâddhi biyasana. Kalèbun. Camat kadhâng napa? Èngghi, èngghi. Enten ongghuwân nèka. Jelas, ya? Jelas, ya? Èngghi. Alhamdulillah. Aro è dâ' jârèya kènyek. Pamaèn mondhuk neng Alugulu. Èngghi. Segghut nyang dipupu lambâng. Tapè ternyata mangkèn nèka andi' komunitas dhât-ngodâdhân bisa atoro' ka kènyèk panèka pas dhâddhi orèng saè. Ini kan luar biasa. Ya, mangkana. Jhâ' nowan-nowan. Padâ pangghi nèng jhun Allah. Ya. Alhamdulillah. Ghulâ onèng cerita terakhir, ghulâ onèng apidato nèng penjara. Kèng ta' èkabâlâ jhâ' kamma. Mon kanca ghulâ ternyata èokom. Karep. Halo, halo. Pangarana co-ngocoa ghulâ, pola ghulâ è pondhuk pas apidato. Lah, ghânèka makalowar aèng. Kan mon tokang pidato èberri' aèngan nèka nèng. Ini makalowar. Tawang ngoca' ka ghulâ. Nèng sènè atolè. "Sih, ma' pidato bân kè'è," koca'na. Takerjhot ghulâ. Adhu, ma' teppa' ka kanca rè, kan. Ghulâ ma' ngoca', "Sih, ma' bâdâ dinna' bân kè'è." Ngoca', tao kè'è nasib èko. Bânnè nasib meller bân kopi. Dhâddhi para rabu, ghulâ co-ngoco. Ya, ngono jhât gendheng rè kan polana pas pidato, wa mattowa ghulâ. Pokok sampèyan tanya'aghi Musleh dâ' remma nèng pondhuk. Gendheng kok. Rè-bârè bâdâ tamoy katello ka roma, kanca kabbhi pas ngoca', "Ghân bilâ bân, Mbah, morok tao maca kètab ngaro?" Oh, rè-bârè nèngkè, kowe. Coba gendheng rè lampu. Coba malolo èpamanjheng bân ustad gara-gara ta' tao maca kètab. Anta' lambâ', ro, Musleh lambâ' laèn bân sèttè kowe ghulâ. Bân ma' ta' morok, ta' iyâ kok ma' ta' morok. Padahal ghini pènterran bân ghulâ ghini. Padâ ta' ètemmo, ya, ngghi. Kompoyya emba nèka palèng meller ghulâ. Congo' nèng YouTube, YouTube Muslim 88. Ceramah ghulâ nèng haul emba ghulâ. Haji Abdurrahim nyamana. Kompoyya emba nèka palèng meller ghulâ. Ngokep pao tokang kèjhon ghulâ. Èngghi. Ngobu' dârâ bur-lebburna emba, njhuwâl bi' ghulâ. Namen rambutan tokang dhâbu'en ghulâ. Onèng ngobbhâr ghudhâng orèng ghulâ. Kènè-kènè ghulâ, bu meller ghulâ. Adâ' ta' èkandhâi orèng, jhâ' la meller. Kèng ghulâ ngoca' bân nèng pidato, ternyata sè apidato ler-melleran. Mangkana ghulâ pas ngoca', sènga' mon andi' ana' meller, jhâ' ca'-koca'è malolo, tako' ghânèka sè dhâddhi parobbuwân. Ya, sebagian meller akopèng-kopèng. Ah, ngoca' rè marèn kapan? Dâremma, Pak? Iya. Sè ngabân tako' rebbu kangko' ghulâ. Aduh, ya Allah, sejam lah. Hah? Sejam lebbi? Oke, motor sakalangkong. Malar moghâ dhâr bâdâ milad-milad polè ka bingkèng. Kaulâ berharap nèka para rabu semakin bânnya' sè ngèrèng, semakin rammè, semakin barokah. Bân malar moghâ sampè' menyebar sholawat di buminya Allah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin, wa shalli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin fin nabiyyin wal mursalin, wa shalli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin, wa fil mala'il a'la ila yaumiddin. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Allahumma bi hurmati hadzan nabiyyil karim wa alihi wa ashabis salikina ala manhajihil qawim, ij'alna min khiyari ummatih, wasturna bi dhaili hurmatih, wahsyurna ghadan fi zumratih, wasta'mil alsinatana fi madhihi wa nusratih, wa amitna ala sunnatihi wa jama'atih. Allahumma adkhilna ma'ahul jannah, fa innahu awwalu man yadkhuluha, wa anzilna ma'ahu fi qusuriha, fa innahu awwalu man yanziluha, warhamna yawma yashfa'u lil khalaiqi fatarhamuha. Allahumma اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. لا تدع فينا ولا منا ولا معنا شقيا أو محروما أو مطرودا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.